อันนี้เอาตัวอย่างจากทุกอันจากอาจารย์หมดเลยนะ so มาจากสไลด์หรือว่ามาจาก quiz so you can refer back to those slides ได้หมดเลยทุกอย่าง so circuit final เนาะส่วน final เนี่ยเริ่มจากที่เราจะวาดพวกเกตพวกนี้เนาะ these gates diodes เขาเรียกว่า and we going to have first นะขอบอกก่อนว่า we have ข้อ circuit มีอยู่6ข้อเนาะแค่หาเจอไปหนึ่งเดียวจะได้โชว์6ข้อมีดังต่อไปนี้นะแค่หาเจอสักครู่ so เรามี so เรามีอยู่6ข้อเนาะเดี๋ยวบอกไว้ก่อน6ข้อมีอยู่ว่าสักครู่นะCan we be more civilized here? We have this is a recording บคนเขาจะมาดูกันนะบงั้นกดตามสบายเลยเราปิดละโอเค so เรามีอยู่6ข้อเนาะ6 questions แล้วมีอยู่แบ่งออกเป็น3ส่วนแรกคือไดโอดเนาะมีอยู่2ข้อแล้วมี BJT 2ข้อแล้วก็สุดท้ายก็มี MOSFET อีก2ข้อเนาะแบ่งเป็น2อันเรา2ข้อนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีว่าเป็นอะไรนะบอกตรงนี้ก็ได้มันเป็น rectifier เดี๋ยวจะเข้าใจว่าถ้าสมมติตอนนี้ไม่รู้อะไรเดี๋ยวเอา walk you through every single question ที่มันจะโอกาสที่จะขึ้นใน exam เนาะ DC circuit diode โอเคแค่นี้แหละไปต้องเคลียร์เนาะ quality ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอเค so อันแรกเนี่ยอันนี้ไม่ออกสอบหรอกเพราะว่า simple เกินไปแต่แค่จะโชว์ the fundamental เฉยๆว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะคือพูดง่ายๆคือไฟฟ้า like you know it goes from high to low everything like want to go from high to low เนาะก็จากสูง5โวลต์เนี่ยไปศูนย์ทุกอย่างมันจะเราวาดไดอะแกรมแบบนี้คือทุกอย่างมันจะไหลจากบนไปสู่ล่างบนสู่ล่างบนสู่ล่างแค่ว่าบางทีมันจะขึ้นอยู่กับว่าบางจุดอาจจะ more easier to go คอนเซปต์ของไฟฟ้าหลักๆก็คือมัน take path of least resistanceเนาะ path of least resistance เพราะว่าอะไรที่มันง่ายสุดมันก็จะไปทางนั้นถ้ามันไม่ลำบากตัวเนาะพวกไดโอดพวกเนี้ยเวลามันหันก็ดูสังเกตที่ the symbol เนาะ I'm not gonna do these questions เนาะเพราะว่า question พวกนี้มันไม่ออกเนาะมันแต่ว่ามันเป็นแบบ too small you know so this one is a diode เนาะ diode เนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนประตูอ่ะมันไป one way current can flow to one direction but can't flow the other direction for a normal diode ที่จะ flow เนี่ยให้มันชี้อย่างเงี้ย current มันจะ flow from up down to down here like this เนาะ so this one is a forward bias เขาเรียกว่า forward เพราะมันเปิดแต่เนี่ย it is a closed one because electricity is flowing from up to down right but this gate is opposite มันปิด it's a one way track so this is a off it's a reverse bias okay so ทำไมเราพูดถึง path of least resistance เนี่ยก็คือเดี๋ยวตัวอย่างก็คือตรงนี้ถ้าเราดู path of least resistance เนี่ยมันจะดูว่า which line นะไฟฟ้ามันจะไหลผ่าน it only flows to the ones that is the least resistant so how to find it find it ก็คือการที่มันมีแรงดันไฟฟ้าสูงสุดก็ง่ายๆก็คือ highest voltage up here this is the path we will take these two will close okay this is the basic concept of the reverse bias same goes for here forward bias and reverse bias no same goes for here this one flows from up to down right but then you gotta choose which path you to take for this case in this case เนี่ย it wants to go to the highest gap อันนี้คือ5ใช่ไหมเลข voltage ตรงเนี้ยที่ห่างจาก5ที่สุดก็คือ1 it wants to go to where it has the most resistance least resistance ถ้ามาที่3เนี่ยมันจะมี more resistance and so it rather go to 1 I'm not gonna cover much here I'm just gonna fly by these questions okay สูตรทั้งหลายอาจารย์บอกว่าก็จะอาจารย์จะให้มานะ so ไม่ต้องห่วงตรงนี้แค่รู้ว่าจะใช้ยังไงแล้วเงื่อนไขมัน what are the conditions for those formula to be used อันนี้คือ transformer เนาะมันก็คือการแปลงไฟฟ้าไปเป็น another voltage ได้จากcurrentแบบ wavy it's AC เนาะไปเป็น DC เป็น straight line เนาะ and so the way how this works เนี่ยเรามี formula อันหนึ่งในการหาเนาะ so to find V out เนี่ย we have to findว่า what is the voltage that comes out of this point let's say the voltage delivered from here right and มันจะ output มาตรงนี้and so what is the V out here V out ง่ายๆก็คือมันต้องเสีย voltage เท่าไหร่ so อาจารย์ให้มาว่า this is a 170ซูมอินเนาะจะได้เห็น170 voltage right but notice 170ใช่ไหม this whole thing is 170
so from here to here this is 170แต่ว่า we can only take in one side ไม่ก็บวกไม่ก็ลบ this upper half so it has to be 85 so it's upper half of it volts so เวลามันเข้ามา transformer it แบ่งเป็น85ข้างบนตรงนี้แล้วก็85ข้างล่างตรงนี้ประมาณนี้ so V out อ่ะมาดูแค่ว่า only มันมี current ไหลทางเดียวเนาะสำหรับ this simple one and so it has to pass this diode อ่ะ current here is 85 volts but the diode is gatekeeping 0.7 volts so whenever 85 volts have to pass through here it has to lose 0.7 volts therefore เนี่ยafter it passes through here it's just 84.3 volts so that's V out ไหลทางตรงนี้ okay so that would be 84.3 volts เป็นลบมาส่วน PIV เนี่ย it's called the peak inverse value so peak inverse value means what is the peak of this one reverse of this peak เนาะ so boohoo lol it's 85 because it's 0 minus you take in the bottom half minus with the sorry the เส้นตรงอะ zero so you get 85 โอเคมาถึงโจทย์ที่อาจจะออกสอบจะเป็นแบบนี้ว่า so this one is อาจารย์ก็แค่มัน if he's kind เนาะ he's gonna provide us step by step ว่า oh just solve if you solve this one you can solve next one and then you're done okay so what do we need to know we start off with this one first VP prime and primary and secondary what is primary and secondary so voltage of prime this is prime okay we divide it into two sides this is prime sorry this is prime and this is secondary มันแบ่งกันตรงนี้ the transformer แบ่งกันเป็น2ส่วน and then the เลขตรงนี้กับเลขตรงนี้ is the number of coils don't have to worry about that number of coils for the transformer between the ratio between primary and secondary มันเรามัด the coil 20 รอบ for primary จะเท่ากับoneรอบ for the secondary why is this important well it comes online later but for now a primary VP primary เนี่ยหาได้จากการใช้ formula นี้ so we have a formula that is called VRMS is equal to VP divided by square root of 2 okay and so what we're trying to find is we're trying to find VP right but as you can see here the reason why I brought this formula up is because the given equation อาจารย์เขาให้มาว่า it's in RMS เนี่ยเป็น another form of voltage ซึ่งมันไม่it's not what we want normal voltage peak of a normal wave you know not root mean square and so to find it so we just convertที่โทษนะที่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาเนาะก็หวังว่าไม่จะไม่ปวดหัว so 220 voltage เนี่ย is the RMS right so just solve for that so 220คูณด้วย square root 2ก็จะได้เท่าไหร่ได้ไม่จะข้าม calculator นะ it's gonna be 311 voltage okay secondary เนี่ย how do you find secondary well we have another formula now this formula this time is between the ratio between this coil and this coil okay and the formula is here it's V primary divided by V secondary equals to N primary divided by N secondary. N is the number of coils, number of turns, and these are just the voltage of each side. So what? Guess what? We know three things. We know the number of coils here, 21, and we know V prime, right? Which is 311. So เราก็หาได้ใช้สูตรเขียนมาเป็น V primary ที่ได้มาตะกี้เนี่ยคูณด้วย number of coils divided by number of coils for the primary, no? So it's gonna be 311 times 1 over 20 equals to 15.6 volts. Okay, off this up, please. Next one, VP rectifier. These formulas,อาจารย์น่าจะ provide, so won't be an issue. Just keep on like feeding in, know what to do with each formula. It's plug in out and done. Okay, so to find the rectifier is this thing. Okay, so this is right. What is the voltage in the rectifier? Okay, voltage for the rectifier is this formula. It's VP secondary minus 1.4. Okay, so VP secondary is this one. ก็คือ the voltage ที่อยู่ฝั่งเนี้ย voltage ที่อยู่ฝั่งนี้เข้ามาผ่านตัวนี้ why is it 1.4 because มันผ่านเนี่ย and it passes two diodes and so it's 1 in here assume เลยนะถ้าอาจารย์เขาไม่บอกอะ assume ว่า one diode is equal to 0.7 volts okay that's an assumption we should make and so what it's VP say that minus that is equal to 14.2 volts so just minus this now okay and the next is VR is the voltage ripple and it's another formula we know just have to know
what do we have to plug in those who know ก็ okay so it's VP rectifier divided by 2F RL and C now what are these things VP rectifier VP of rectifier is we have found here so notice ว่าถ้าเราผิดตรงจุดหนึ่งน่าจะผิดที่เหลือเลยต้องระวังเลยแล้วกันเวลากดเครื่องคิดเลขนะ and 2 is just 2 F is the frequency we're given the frequency on the slide to the left here 50 hertz and RL is the resistance there's only one resistance that exists in this diagram we can look find oh here it is and there's only one C here that's here this part here is a filter no it's just another circuit component okay so just plug it in VP rectifier is 14.2 divided by 2 times 50 hertz and times 220 and then times this one you got ต้องดูดีๆนะ this is a what's it called there's one sec so there's normal unit right and then we have millimeter and then we have not micrometer sorry and then we have nanometer okay so this is by อันนี้คือ0เนาะอันนี้ power this is power of 0 10 to the power of 0 10 to the power of negative 3 10 to the power of negative 6 and 10 to the power of negative 9 okay so this one is a wait one sec this is a millimeter and this one is a micrometer okay my bad this is micrometer so it's 1,000 times 10 to the power of negative 6 okay unless you giga chat and you wanna do using the calculator without the power 6 I'll show you in one moment we will get if we plug it in like this we get 0.65 volts okay now I'm gonna use the calculator with power so let's see we do 14.2 divided by 2 times 50 times 0 and then 1,000 now we get this what is this number well in order to convert it into the units we want we have to press what we call engineer the ENG here if you press the ENG it would move by power of negative 3 so if I press this it'll be the main units standard units micro nano millimeter micro and nano okay so at power of 9 so this is right now it is in nanometers you want to answer it depends on what the professor wants no the professor wants you to answer in normal units then we got to go back up if you want to go back up we press shift here and then we press back this small arrow key here we're going to shift backwards shift to the left so this one would be in micrometers okay and now we probably don't want that no we want it so it's a bit confusing here because there's no units you have to ไม่ต้องไปดู units ใหม่อีกรอบแต่ว่า one trying to get here ก็คือถ้าจะใช้ ENG ในการเลื่อนแล้วแบบว่า what unit belong to what ก็เลื่อนตรง ENG ตรงนี้นะ okay alright gotta move this up no โอเคไหมให้เราลบจะได้ไม่เก็กมันพอดีมันบังขอลบนะI have the all the work here I'll send it to you แปะไว้ Discord ให้ตอนหลังเสร็จนะ just please remind me and then just can go through it ก็ได้ลองทำดู okay so now we're at VDC so we want the voltage in DC okay so VDC is where is the formula is this VP rec minus VR divided by 2 okay just formula plugging we got this from here alright and then minus VR we got just now is here as well so it's ทุกอย่างมัน all linked together กดเข้าไปก็ได้ 13.88 volts okay next ripple is VR VDC that's it so we just take this one and this one divide together นะแต่ตอนแรกๆจะดูง่ายนะตรงนี้ตรงที่ว่า just ถ้าอาจารย์ให้ formula มานี่ก็ plug in ได้ก็จบเนาะแต่ว่า the issue is the เงื่อนไขซึ่งที่มันจะมาอีก4ข้ออันนี้คือ2ข้อแรกเนาะต้อง plug in แต่ว่า the other 4 questions you have to know the conditions to what formula to use ทั้งต้องจำถ้าจะไม่จำมันก็ไม่รู้จะใช้สูตรอะไรงั้นมันก็หาไม่ได้ I'll touch it in a bit okay so this one don't mind this is not example 4 it is a full wave rectifier okay this thing and this full wave rectifier is asking for same thing here except there's a bit of difference here ตรงนี้ก็คือเรา modify นิดนึงให้มันดีลกับที่ใน the quiz มันขอให้ตอบเนาะ so I'm gonna walk you through how to do it okay same thing VP to V primary so V peak primary ตอนนี้มันเป็น VRMS we convert it to normal we just times it 240คูณด้วย square root 2เราได้ 339.4 volt okay now if we see something like this notice I'm going to zoom in so that it don't V peak secondary top now what do we mean by top if you heard before the transformers is divided so this is divided into 2 right this is primary section and this is secondary and secondary is divided into 2 more sections there's the top and there's the bottom okay top lane bottom lane alright
now if we asking for top only เนี่ย just divided by 2 right เราแบ่งครึ่งเพราะว่าเราไม่อยากจะสนใจเรื่องตัวข้างบนนี้เราไม่สนใจข้างล่าง and so v sec เนี่ยก็เหมือน v sec top ก็เหมือนทำเหมือนตะกี้เนี่ย we use the formula that is so this won't be equal no this would be v primary divided by v secondary equal to number of primary coils divided by number of secondary and then we use this formula to find it we would get one sec v primary times the ratio of secondary it's number of secondary divided by number of primary okay one sec okay then this would be 339.41คูณด้วย1ส่วน10เนาะเพราะว่า the number of coils right here ก็จำไว้ว่า know where to look the information given will be right so we get here we get 33.94 volt but hold up 33.94 เนี่ยมันเป็นแค่ secondary ก็คือแค่ this whole thing อาจารย์อยากได้แค่ top อยากได้ส่วนบนก็เพราะแค่นั้นแหละดังนั้นเนี่ยเราก็แค่มาหาร2 divided by 2 so we would get the real answer would be I'm gonna put it up here นะ 16.27 volts okay alright I'm gonna clear this alright the quiz ไม่ได้ถามปัญหานี้เนาะแต่ว่าถ้าต้องหาก็ check the formula sheet again นะ the professor อาจารย์เขายังไม่ให้ the formula sheet อะที่เราจะดูในห้องสอบนะโซยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างที่ต้องจำไม่จำแต่ว่าอาจารย์บอกไว้ก่อนเลยพวกเงื่อนไขอะที่ข้ออีก4ข้อหลังอะต้องจำ V ripple is V peak rectifier divide by 2F RL and C ในโจทย์นี้อาจารย์ถามหา C ตรงนี้ we don't given C แต่ว่าเรารู้ที่เหลือ so we can find it we have what you call it ถ้าผิดก็ correct me นะเรา assume ว่า VP กับไอเนี้ยมันใช้ได้เหมือนกัน in กรณีนี้นะ so what happens อะ C จะเท่ากับเดี๋ยวนะอันนี้คือ50 and then อันนี้คือ 1,000 เนาะแล้วก็อะไรหา C ripple เรา so we solve ไม่ใช่กันด้วยนะเราย้ายนี้มาฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวนะย้ายให้เหลือ C คนเดียว so what happens เนี่ยมันจะเหลือแค่ 16.7 หารด้วย2คูณ50คูณด้วย 1,000 คูณด้วย 0.1 โอเคตรงนี้ก็จะได้ 1,677 27 โอเคก็คือ we know if you want to find rec อะ we ก็มาหา with the formula ได้ and the rest we are given already given the resistance and the frequency ก็คือ 50 so we can find right there 0.1 is the V ripple okay VDC เนี่ย next one is VDC is V peak of rectifier minus this multiplied by 2 equals to 7. So, okay. I think you get the point. Most of the things here would just be plug in the formula, no?แล้วก็ spit it out. Plug in the formula and spit it out. I'm not gonna continue ดีกว่าเพราะว่า I'm not gonna continue this part because มันพูดซ้ำๆวนๆแค่บอกตรงนี้ว่า PIV ของตัวเนี้ยPIV ของ this one uses this formula ไม่เหมือนกับไอ้คราวที่แล้วเมื่อกี้ it's 2VP minus 0.7 equals to which is also equal to นะเป็นมีหลาย formula เนาะอันนี้ 0.7 ซึ่งจะเท่ากับ 33.24 เราก็ใช้สักอันหนึ่งอะมาใส่ like you wanna use VP ก็ได้ or you can use VSEC so VSEC not just VSEC top so we เอา the ชิ้นใหญ่มาลบ 0.7 แค่นั้นแหละอันนี้คือ2ข้อแรกเนาะที่wait no ขาดอีกข้อหนึ่ง we have to go to the filter bridge rectifier and this one is formula plugging in เหมือนกัน which is the same thing เหมือนเดิมอะโยนเข้าจำไว้ว่าอันนี้ต้องแปลงเนาะ we given stuff fine แล้วต้องสังเกตดีๆว่าบางไอจุด PIV อ่ะว่าVSEC อ่ะมันถามหา the ครึ่งบนหรือว่า the whole thing เนาะ you can find this thing here I'll send it to you one thing I like to mention นะ for filter bridge PIV อ่ะตรงนี้จะเหมือนเดิมหมดแต่ PIV ของ filter bridge the reason why I name it ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งเอง filter bridge มันมีการหา PIV เนี่ยก็คือการเอา sec มาลบด้วย 0.7 only wait that's the same thing alright that's PIV BJT can be in the first condition เนี่ย is cut off ก็คือ is dead what happens for both NP I'm gonna write it down here so this is PNP and this is NPN sorry wrong NPN PN so in a cut off now what happens is the base current of the base would be 0 which makes everything 0 so what happens here is everything is off all the currents are 0 so what happens is the current flowing through here E and C and base
sorry, base points this way. It's all 0. Okay. Same thing for PNP. Okay. Same thing. Next one is cutoff. Sorry, active. This is the one we just ใช้บ่อยสุด Okay. We want our BJTs to be in active. So in order to make it active เนี่ย what we need to do เนี่ยเราต้องดูกรณีว่า this one อันนี้คือต้องจำบอกเดี๋ยว VBE จะเท่ากับ 0.7 What is VBE เดี๋ยวนะ What is VBE VBE เนี่ยก็คือการเอา voltage ของ B มาลบด้วย voltage ของ E like this okay B minus E okay that's the formula and the opposite of it for PNP is VEB equal to 0. So it is VE minus VB แค่นี้แหละก็บอกก็อีกเนาะวิธีจำอ่ะก็คือจำแค่ฝั่งนี้แล้วก็ถ้าอยู่รู้ฝั่งนี้แล้วว่า oh this is NPM if it's PNP it's the opposite okay another condition เนี่ย second condition for this active มีอยู่2อันเนาะ two main ones that is VCE has to be greater than or equal to 0.3 volts this will be pretty important ถ้าจะต้องจำเนาะ this would be VC minus VE and VEC has to be greater than or equal to 0.3 thing here just opposite okay this condition สำคัญมากบางทีเนี่ยอาจารย์จะไม่บอกว่า what is the circuit in is it in cut off active or blah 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 so we can test it อย่างนี้แท้แฟกต์นี้แท้ข้อนี้ขึ้นไขนี้ถูกแต่ว่าอยู่ assume ได้ว่า this is active ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ก็ cut off หรือไม่ก็อีกกรณีที่3ซึ่งมันจะ cover in a bit third case เนี่ย is in saturation means it's like it's already อิ่มตัว it's full it doesn't want any more things it's too much oh sorry CE is collected this one the emitter okay the relationship with these two now saturation is down saturation มีอยู่2 case เหมือนกัน case number 1 is has to be VBE has to equal to 0.7 and second case is VCE equal to 0.2 okay so VBE here same thing but for CE this one is equal okay and for saturation here would be just opposite ส่วน formula เนี่ยก็ don't worry about it professor will provide okay เท่านี้ so we divide it into 3 sections ต้องแม่นนะเงื่อนไขแล้วก็ formula ที่เหลือก็จะสบายเลยเพราะว่าถ้าเราคำนวณตรงนี้ผิดอ่ะจะใส่ formula ตรงนั้นก็ผิดหมดแล้วเลยเพราะว่าเราต้องจำว่า we're given this amount magic number พวกเนี้ยลองดูข้อหนึ่งเนาะ so we're givenว่า we want to find everything here so what do we have to know we have to know the voltage they want to know the current I'm gonna แบ่งเป็น3 things no there's current my bad current of C current of E and current of B okay and then we need to find the resistance of R and C and E and if บางข้อถ้ามันมีตรงนี้ด้วยก็จะเป็นของ B RB but ข้อนี้ไม่มี and we also have to find the voltage so voltage here voltage อยู่ตรงนี้ VC and the voltage here is VE okay so we have to find these things okay and we have to also เวลาเจอข้อนี้ first step by step เนาะอย่างแรกเลยอะเราก็ดูก่อนว่า what is this is a PNP sorry it is a NPN or PNP okay best way to remember is you remember one of it ถ้าอยู่จำได้อันหนึ่งก็จะรู้อีกอันหนึ่งแต่ว่า for me ก็ดูได้ว่านี่ this is a NPM because it's ชี้ออก one moment okay วิธีทำเนี่ย first things first step 1 you have to เขียน unless the question มันบอกว่ามันเป็นอยู่ในโหมด what mode เป็น cut off หรือว่า cut off active หรือว่า saturation เราก็ต้องเขียนไว้ก่อนว่า we assume active okay พอ assume active เราก็ใช้เงื่อนไขที่เราได้มาก่อนหน้านี้เนาะที่จำไว้that we have to commit to memory เนาะ it's first one is VBE is equal to 0.7 right which is equal to V base minus VE okay voltage of VB is what for this case you look where's VB is here right VB is here guess what voltage is 0 so อันนี้ตัดได้เป็น0 so then VE would be equal to negative 0.7 volt okay that's we got one down okay I forgot to mention the voltage at VE okay so we know voltage of VE first okay now what else can we find next step we can start figuring out the resistance ในข้อนี้เขาให้มาว่า the IC I'll make it in blue IC is equal to 2 milliamps so we can find it by using the formula the difference between 15 so we focus it up this here no it would be 15 minus VC equal to 2 milliamps 2 milli คูณด้วยRC okay ตรงนี้ RC my bad I should have mentioned โจทย์เขาให้มาอีกข้อนี้ให้ตรงนี้ว่า this is 5 volts okay so for in this case เนี่ย it's
15 minus 5 is equal to 2 milliamps times RC เพราะว่า formula ของ circuit เนาะคือ V equals IR เนาะแบบนี้ and so to find the voltage เนี่ย is the difference from here to here okay let's go to the resistance okay so RC is equal to 15 minus 5 divided by 2 milli ซึ่งเราจะได้ 5 kilo ohm okay so now we have that we can find another part yeah we can find the current we're given this we know one current here we can find the rest เลย if we also given ลืมบอกอีกขอโทษ we're given beta is equal to 100 this one is beta is another formula ที่อาจารย์จะให้มาเนาะ so don't worry about this we have to find in order to find it we know that IC divided by IE is equal to this formula okay beta divided by beta plus 1 okay we know C we can find E we know I'll show you so IE is equal to IC times this I flipped it over no we'll get 2 milli times 101 because it's 100 บวก1 this we get the first 2.02 milliamp okay so now we know that another formula we will be given I think is IE is equal to IC plus IB ก็เนื่องจากว่าเรารู้จัก IC แล้วเรารู้จัก IE แล้วเราก็สามารถหา IB so IB would equal to I'll skip the calculations it would be where's IB IB would be 2.02 minus 2 so it's equal to 0.02 milliamp okay so we got all the currents พวก current ได้หมดแล้วตอนนี้เราขาดแค่2ตัวนี้ the VE and resistance of RE okay so to find it we just cut it up we ก็บอกว่าจากนี่ไปนี่ก็คือ VE minus 15 VE minus 15 is equal to the voltage the current in E is 2.2 times RE we have VE right here so it's 0. here so we can solve for RE ได้ so RE would be equal to 7.08 kilo ohm okay and I think that's all หมดสำหรับ this ข้อ so ไอ้ข้อแบบนี้ก็คือเรานั่งล่า all the missing units เรารู้อันหนึ่งเรา provided with few values มาเราก็สามารถหาได้ I'm gonna skip this part go to the quiz so I just walk through it real quick so the quiz เนี่ย is asking for this question we're asking for the highest voltage so ผมบอกว่า oh we need the highest voltage for this thing what do we do well we given these things these values don't sweat it you can work through it เราอย่างแรกเลยเนาะเราบอกว่า active mode so เราไม่ต้อง assume ว่า active it is active and so when we know when it's active เราอยากจะรู้ว่า what is the highest so ในเงื่อนไขที่เราจำได้เนาะเรามีอะไรบ้างเนาะมี VBE sorry this one is ต้องดูก่อนตัวนี้เป็น NPM เนาะ NPM junction and so we can use this formula ถ้ามันเป็น PNP ก็จะเป็น EB เนาะ for this one 0.7 ที่เราจำได้เนาะแล้ว VCE จะมากกว่าหรือเท่ากับ 0.3 okay what we want to know here is we want to know highest voltage for VB so we want to know how much can B be that's max we focus on this one here เพราะว่า this is the max it can go if it's the relationship this exceeds goes below แปลว่ามันไม่ได้so VCE is VC minus VE right let's break it down V0.3 and now what do we have VC what is VC well VC is 10 at PC here so would be 10 minus VC oh sorry เดี๋ยวเขียนออกมาดีๆกัน10 minus VC equals to IC times 4.7 K 1000ส่วนตัวเนาะไอจะถนัดใส่ K แต่ว่าถ้าไม่ก็ค่อยติดทีหลังก็ได้แต่ว่าอย่าลืมแล้วกัน so then we solve for C and so this would be 10 minus IC 4.7K so then C would be 10 minus IC times 4.7K like this minus VE what is VE well it's VE minus 0 equals to IE times 3.3 okay so VE would just equals to IE then 3 okay well guess what ในข้อนี้เราบอกว่าปกติเลยนะ current ของ2ฝั่งมันจะไม่เท่ากันแต่ในกรณีนี้อาจารย์บอกว่า the โจทย์บอกว่า IC is equal to IE so what this means เนี่ย is these two they're practically the same and so we can just combine them ได้เราจะแค่เขียนเป็น I สักตัวหนึ่งเนาะเป็น IE so I can replace this with an E because it's the same thing same current so we can solve for IE ได้ solve for IE เราจะได้10 minus 8 IE greater than or equal to 0.3 and then we can divide that we get IE less than or equal to 1.2125 milliamp okay now the reason why we had to find this is so that we can find VB why well you see in a moment VB is using this form another เงื่อนไขที่เรามีก็คือ VBE is equal to 0.7 which is equal to VB minus VE ซึ่งVE เรารู้ it to be VB minus
IR so it's 1.212 milli times 4.7k okay milli กับ kilo cancel out ได้ so doesn't matter just remove that later so we can solve for VB here would equal to 4.7okay so the answer here is going to be 4.7 one decimal place I don't want to keep you guys here too long I'm going to make it quick I'm going to fly by and then summarize it เนาะ one moment เนี่ยไอ circuit ก็คือจำเงื่อนไขที่มีไว้เนาะ the main เงื่อนไข here for BJT เนาะ this is BJT is there alright I'm gonna do one question of the last one เนาะ and then I'll wrap it up นะ I don't want to keep you guys too long here one sec okay so ไอ้ MOSFET อ่ะคืออันสุดท้ายเนาะ MOS มันจะมีอีก2ข้อเนาะในข้อสอบ MOSFET เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนเหมือนกันเลยคือจะแบ่งเป็นส่วนของ this kind หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ find a good picture one moment okay and then we have this one in and then okay so sorry I think I got it switched around this one would be NMOS and this would be PMOS so similar to the other one N would be pointing out and then P would be pointing inwards okay and it's divided into 3 components this one would be the source this one would be the drain and this would be the gate เขาจะใช้เป็นตัวย่อเนาะ G D and S okay so the conditions for these ones มีอยู่3อันเหมือนกัน okay but the first one we start is cut off เนี่ย for both of them divide half cut off is VGS is less than VTN while PMOS it's VSG less than absolute value of the threshold T ย่อมาจาก threshold เนาะand N is belongs to the NMOS เนาะ P ก็จะเป็น PMOS okay second condition is in saturation ใน this one saturation is the norm หมายถึงว่า this is the defaulting ก็ไอข้อก่อนหน้านี้ใช่ไหมเวลาเริ่มโจทย์มาเราจะต้อง assume active เนาะสำหรับ BJT แต่สำหรับ MOSFET เนี่ยเราต้อง assume saturate ส่วนใหญ่เนาะ this is the normal case is saturate so saturate เนี่ย for NMOS it would be negative VGS greater than or equal to V threshold and for PMOS would be negative PSG greater than or equal to the threshold of and second oneเนี่ย would be wait hold up sorry อันนี้ saturate เป็นบวกส่วน VDS would have to be greater than or equal to V overdrive and next one is VSD source drain to V overdrive we'll get into it later no but overdrive can be broken down for now this is the two conditions เนาะคล้ายกับไอ้ BJT เลยเนาะมันจะมีฝั่งของ N กับ P เนาะส่วน the last case เนี่ย is in trial case of trial เนี่ย is this but negative it's gonna copy okay and next condition is VDS negative VDS yes is less than V overdrive and V negative VSD is less than V overdrive okay what is V overdrive I'm not sure if อาจารย์เขาจะให้เราจำหรือเปล่าแต่ว่า V overdrive in this case V overdrive here is VGS minus VTN while this one is V overdrive is equal to what was it VSG minus V threshold okay that's for this is for MOSFET okay ส่วนพวก formula เนี่ยก็ we can go and hope what professor is gonna provide for us I อยากจะ cover ทุกข้อเนาะอยากจะไกด์แต่ละจะได้กลับไปดูทีละอันแต่ว่านี่เดี๋ยวขอ I'm gonna go and do it on my own like those who want to say I'll continue doing it but for those of you who want to just come here and know what will be on the test this is what we have to know เนาะในเงื่อนไขแล้วก็ดูวิธีทำ the เงื่อนไขก็พอ and then the rest will be probably easy going hopefully นะทำข้อเดียวlast just one question for MOSFET okay so MOSFET เนี่ย we have to find these things first thing is we have to doก่อนว่า what is this ถ้ามันชี้เข้าเนี่ย this is a PMOS okay so what happens in the PMOS is that a current will flow from here this would be มันให้มันเป็น D ใช่ไหม so we can know that this would be source no sorry this would be D the current flowing from here to here would be okay let's just start how to do it so we're given it in saturation right so we don't have to assume ถ้าอาจารย์ให้มาก็เป็น saturation ตามนั้นแหละ so first thing is here we need to find what overdrive is overdrive เนี่ย we have formula don't worry about this so formula is the current of D is equal to KP divided by 2 times V overdrive squared okay now we are given the current of ID 0.5 milli and KP is given here is 1มันเบลอๆเนาะโคตรnasty KP is 1 milli divided by 2 and then VOV squared
then we can solve for V over V. It would be 1 volt. Okay, so next question, how to find VSG? What formula do we use? This is a PMOS. So this is up to our brain to help ขึ้นอยู่กับความจำเรานะ It's VO is equal to VSG minus V threshold. Okay, and then this is the formula. We need to find VSG. We know VO and then we know VTP. VTP is here, negative 1. So overdrive is 1, VSG minus 1. So this would be a 1. So VSG would be, okay. VG, remember, no? The ตัวอักษรที่มันว่า VSG เนี่ย it means VSG is equal to source minus gate, okay? We know what VSG is. VSG is 2. And do we know source? Yes, we do. Source is this one. This is source, no? So this is 5. And we can find what gate is. Gate is 3. Therefore, this is 3. What do you know? It is 1 to 3, okay? So next question. So right to mark it. Next question here is asking for what, given the current is 1 microamp, how much flowing through, what is the resistance of these two? So the current flowing through here would be all the same here of 1 microamp, okay? And so to find what that is, we can know by just finding it out. Like this, you have everything basically because this thing is connected to this part. This is VG, okay? VG is given, we got 3, right? And so this part here is 3 as well. So we can use ที่เราได้เมื่อกี้เนี่ย to find it. So we'll start at 5 minus 3 equals to the current is 1 times RG1, okay? So we can find it. So RG1 would be 5 minus 3 divided by 1 microamp, okay? We would get a 2 mega ohm, okay? The reason why it's mega เนี่ยเพราะว่าตาม scale เนาะ we have a nothing, we have milli, micro, nano, and then we have kilo, mega, and tetra. No. Tera ใช่ป่าวะ10กำลัง9กำลัง6กำลัง3กำลัง10กำลัง3ยกกำลังลบ so this is my micro, right? So we're jumping up to that, okay? So next one is this one. Sorry, so the answer is 2, and for the next one is we know it's from 3 to 0, so it would be RG2 equals to 3 minus 0 divided by 1 micro, so it would be 3 mega ohm. Okay. Now last one is, what is the largest value of RD? RDเนี่ย we know for a fact that the voltage of SDเนี่ย is greater than or equal to V overdrive because it's saturation and it's P. So we can find RD by doing this. We can figure out it's VS minus VD greater than or equal to -1, right? It's -1. Wait, sorry. No, it's 1. Okay. VS we หามาได้แล้วคือ5 VD is IR เนาะ 0.5 คูณด้วย RD greater than or equal to 1.5 มาจากตรงนี้ current of D เนาะ Now we can find what is the greatest resistance it can have. So to solve that, we get RD can be no greater than 8 kilo ohm. ถ้าเกินนี้มันก็จะไม่เป็น saturate ละ Okay. So this would be 8 kilo. Okay. Alright, that's it for now. The rest of the questions I will post it in Discord for anyone ที่อยากจะดูต่อ so cover แค่นี้แหละเน้นหลักๆก็มีประมาณ20 questions